Bersin. Apabila seseorang di antara kamu bersin, maka ucapkanlah alhamdulillah. Lantas saudara yang mendengarnya mendoakan yarhamukallah. Kemudian teman yang bersin tadi mengucapkan lagi yahdikumullah wa yuslihu balakum. Adab ketika batuk. Dan jangan lupa selalu memakai masker. Oke? Adab ketika menguap. Adab meminta tolong. Ini adalah cara minta tolong yang betul adalah ketika kita meminta tolong harus dengan bahasa yang lembut, sopan dan santun serta tidak boleh memaksa.